Noj xam na. Tuaj zoo no ces laib khawb na. Ntsuag no coj mus noj qab kawg na. Tus dub nciab txaij zeev no. No ces khawb kom tau taub qeej mus, coj mus ua noj thiaj qab. Cov ntsuag no tsis zoo ua ntsuag qaub no cov ntsuag no tab sis coj mus hau noj qab kawg na. Tej no ces hav xyoob li hav xyoob xwb na, tej no ntom nti xwb. Es ces muab tej qho ces es kawm mus ces tseem daig kawm na, qhov ua dhau. Tej xyoob tej ntoo no loj tas zog lub phu xam no, tab sis tsis muaj cov ntoo plaws zoo. Khawb tau ib leeg ib kaum ces muab coj hliv tseg no, ces tseem yuav pais yos ntxiv thiab kom tau ib leeg ib kawm no coj los ces mam li, ob kawm no ces mam muab coj los ntsia ua ib maum kawm ces mam ev mus na. Ev mus ces ev mus txog pog tom tsheb cav ces mam li coj mus noj tom tsheb cav thauj pais. Tuaj tom tsheb cav tuaj qhov no mas ntshe yuav siv sij hawm tuaj li peb plaub caug nas this los yog li ib xuab moos thiaj tuaj txog tom cov hav ntsuag no thiab na. Hav ntsuag mas ntom nti xwb hav xyoob. Khawb zuj zus no xwb na. Zoo nkauj kawg. No tau ntsuag los ib leeg kawm ntsia ob txheej. Peb mus tsev mas no. Tub nkeeg ces khiav kawg khuav, nquag ces khiav kawg khuav, tub nkeeg tsuas kom duav ces yog peb lawm. Hnyav tiag tiag los. Puas mam li 45 lus tsis luv kiag na. Kuv kawm yog kawm no, kuv kawm no los tsis dog dig kiag na. Txiv puaj kaum, tus xav paub txiv puaj kaum ces cov no la. Tuaj txog phu xav no twb pom ib co txiv puaj kaum. Txiv puaj kaum. Tsis nqa qaib. Zoo no txiv puaj kaum. Nyob teb chaws phu xav no ces zoo no na, leej twg xav tau ces puaj kaum. Puaj kaum. Txawv. Zoo li no. Zoo li pov zuam xwb. Tsw qab kawg cov txiv no noj qaub thiab. Tab sis mas lub noob hauv muab coj mus qha quav ces thaum twg yus tua qaib tej no na, qhia nej na, yog twg yuav coj mus siv ces tua kiag qaib ces koj hau nqaij qaib tej ces koj muab cov no, koj muab cov no tsoo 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 rau ces koj muab nws xyaw qaib hauv ces ib tug qaib no koj tsoo li ib lub tej ntawd los ob lub hauv xwb ces koj cov qaib nws tsw qab na, cov qaib nws tsw qab heev li no. Txiv puaj kaum, txiv puaj kaum tsob ntoo zoo li no na, leej twg xav tau no sau ntaub sau ntawv rau kuv, tuaj de, tuaj pas no nej coj mus rau qaib no na. Ib tsob no tom no ntau kawg thiab lub phu xav no li lawv tias ntau.